Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sibulise kodada, sibulise koma, sibulisa kobhuti nosisi nabantwana. Sibulisa ke egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Njengoba mente ke ndisindisiwe izono zami zonke zixolele. Amamkele Yesu wafika wakunceda ubomi bami. Lento eniyibonayo umsebenzi owenziwe nguYesu. Yes. Ukuba uYesu ebengafikanga ke ndingeyiyo lento endiyiyo namhlanje. Hayi. Kumsebenzi waseCalvary lo. You know, ukuba unganikwa ichance ubuntu abalisa uba uvelaphi noThixo, uyawuzibona uba uThixo unamandla okunceda impilo yomntu. Ngoba uThixo xa efika emntwini ufika bethe into engasoze iphinde icibe. Evidence yoba ufikile uYesu. Into ebesiyizolo asiyiyo namhlanje. Ingxaki yethu ukulibala. Lithi iBhayibhile ungalibali apho uhlanjululwe khona. Ingxaki yethu ukulibala ndake nathi ingasincedisa into yoba xa ufika apha enkosini uthathe ifoto. Igcinwe somewhere uze xa ulibala sikukhumbuze ukuba ubunjani izolo. Ngoba sifika apha simali, sifika apha sengenathemba, sifika apha sengenaThixo, salungiswa nguYesu. Hey, akekho umuntu ofika ngcono mana. Bendibukela omnumzalwane uyamazi umama uZweli. Ebethatha kulo nyaka ngoFebruary. Uthi xa endibalisela uthi mna mkhaya ndafika apha ndibhityile ndinamadimoni. Kodwa namhlanje ungutata womzi. Uthi ndeza apha ndiphume esuthwini ndilekwa ndingumkhwetha ndakhutshwa ndahlanjwa ndasiwe ekuvuselelweni. Ndayokhululwa nguYesu khona ndibona izinto ezingabonwayo. Inamandla ivangeli. Le nto silibala sidlale ngayo lithemba labantu. Hey, le nto sifekethe ngayo kunabantu abayililelayo.
ngoba andizuthetha ngaloo nto kodwa iyanditya. Isaiah 59 verse 19. Namhlanje sizawuthetha ukuba bendizawuba nesihloko bezathi be still and know that he is the Lord. Ungashukumu ngoba uSathana into ayifunayo ukuthi ufuna sishukumile siguqa. Khawusifundele ngicela ufundele mamunyaka verse 19. Isaiah 59 verse 19. Olongelizwe. Verse 19. Baya kuloyika igama likaYehova entshonalanga, baboyike ubuqaqoli bakhe empumalanga, kuba uyabuza njengomlambo ogcineneyo, obalekiswa ngumoya kaYehova, eze engumkhululi weZiyoni, wababuyayo eluqeqeni kwaYakobi, utsho uYehova. Liyaphinda Nkosi silapha, linamandla kakhulu. Eloheli owadala ngalo kungekhonto, usenyenyeni kuselubala phezu kwenzonzobila yamanzi. Wathetha ngezwi kwavela umhlaba owomileyo. Lilonke izwi lakho wathetha ngalo, ebumnyameni kwavela ukukhanya. Thixo wamandla, linonkoseli elawisibithe elikhulu yemisedala yaseLibanoni. Ngenxa yamandla alo, izwi lakho Nkosi livusa abafileyo. Izwi lakho liyaqinisa amadolo akefezelayo. Izwi lakho liyakha. Izwi lakho Nkosi liyaphinda libhidlise. Thixo waba ungadingeka phakuthi. Thixo waba ingcwele selifundiwe busuku. Phinda Nkosi ulibiyela, phinda ulisikelela. Zonke indlebe ezilivayo mazilenze lolu izwi lakho. Ngegama likaYesu waseNazaretha, konjalo kwasamile phambi kwebandla. Thixo wami, phinda umuntu uma singamboni. Thixo wami, kodwa makabe ngumbhobho wakho, uthethe wena ngaye. Ngegama likaYesu waseNazaretha, amen. Yeah. Bawuyoloyika igama likaYehova. Bazalwane, we have the name that is above all other names. Igama likaYesu lingumbhoshongo onamandla. Uthi uIsaya nawo bazawuloyika igama lakhe ukuthembisa uIsrayeli emva koba sefumene ungcikifo olukhulu. Uthi kodwa ningabi nakhala ngoba thina sinegama elincane. Uthi bayakuloyika igama lakhe nobuqaqawuli bakhe
Hallelujah. Sinegama. Uyabona igama likaYesu. Igama lithi Yesu. Lithi iBhayibheli lithetha ukuthi uyabasindisa. Abantu bathi olesonweko. Kodwa usisindisa kwinkathazo zonke. When we call the name of Jesus. Lithi iBhayibheli amadolo ayalifa eligama. Agone kulo. Igama likaYesu. Limelelwa yindalo. Livulwa yimimoya. Amadimoni ayalazi. Igama likaYesu. Ngoba kweli gama xa ulibiza kuphuma amandla. Egameni likaYesu. Uyabona xa uphethe igama likaYesu udlula umuntu ophethe AK-47. That is why singagadwa imipu emizini yethu, because uThixo usinike igama elikaYesu. Ulibize noma ufune, ulibize ngenhliziyo, umlomo ungakwazi uthetha. Uthi Yesu, uresponde ubumnyama. I know someone will come. Ungabizi yonke into. Uyabona abapostles ababethelwe into. Usathana akasukunyiswa zi-revelations. Usukunyiswa kuku-understand ngokweligama. Bathi bemethiwe mabunyane wabapostile. Bayayalelwa uba ningaphindi nithethe ngeligama. Ngoba eligama liyingxaki. But into singobe ngayo usathana kwezinsuku ukubilile ukuphakanyiswa kwegama likaYesu. Siphakanyiswa zonke izinto. Kuthe the big revelations kodwa igama likaYesu libe lincane. Sinikwe igama. Ngegama likaYesu. Eli gama uthi umhlabelela igama lenkosi litikiti. Singena phakathi kwangenwa khona. Liyavula. Eli gama. Ngoba igama likaYesu, it is the master key. Lizitiko zeminyango yonke. Xa uphethe uYesu, akukho lapho ungenongena khona. Unomhlabe singena apho, kodwa kungenwa khona. Siphume apho, kodwa akuphunywa khona. Singene singawuza ngegama likaYesu. Ngoba liyavula. Yi-password eligama. Uthi Peter noJohn, Acts chapter 3, ngexesha lomthandazo bebheke enkonzweni, bafika kunebheka egeyithini yenkonzo. Abantu babanika imali, babanika zonke izinto. UPeter igolide nesiliva nayo.
Uyabona igama likaYesu funeka ulibize ushoqa ulibize usazi uba xa ubiza lona ubiza impendulo. At the mention of this name, all knees shall bow. At the mention of the name of Jesus. Ndikhe ibona le nto mbonweni ifemeli yam uba ngathi uya ngapho sista babade bababini kuthiwa funeke bethwasile bengamagqirha baye baprofethi kuthiwa nigula kamhlophe baye ngapha kuthiwa nigula mhlophe funeke ninamkela intsimbi ngeyikemisa convention ine-transcribe le ingathi ndifike ekhaya besendlini bobabili omnye uthwase bomvu omnye uthwase mhlophe. Xa ndifika apho ingathi ndifike ndikhathazeke ndisembolweni ndithi kuko ngegama likaYesu onke amadolo yakho ingathi behle bethi bathula bafele izihlobolo zabo bagone literally egameni likaYesu kanti kuphela komoya wokugqitha ekhaya babuye sebesithi angeke sayivuma le nto come what may ngoba esikoyise moyeni sisilwa ngeli gama sikulwa physically. Oh, hallelujah. Name of Jesus. We have the name. Ulibize ngesibindi. Ulibize umoyeni. Jesus. Jesus. Yabona kwethu life is spiritual. Singobalo igama. Singoba ngalo. Asisalali sifake imikhondo phansi kwemikamelo thina. Kodwa sithembe igama elikabonwayo. Igama likaYesu. Asisalali phezu kwetiwa thina. Ukona bakhona basamcangata phezu kwetiwa ebusuku. Egxotha ikoloshe. Yabanda kwathi evil spirits are real. Ukugwihla nokuthi ukhona. That is why uThixo sinike ii-weapons ezinamandla zokudiliza zonke inqaba. Ucifana ngoba usindisiwe awusazi uthakatha. Uyathakatha kodwa uthakatheki. Uyazanywa kodwa uzameki. Sinegama. Usathane ukhona kodwa soyiki ngoba sithembe igama. Nge-30th zika-April ndifumana ingozi ngapha epleti kungomgqibelo ndiyibona le nto ngolwesine. Hayi Nkosi yam, xa ndiphuma kule ndawo endiphangela kuyo ndiphume ndigxamile kunento ethi mandiyothandaza. It was Thursday soma lwesihlanu ndifike endlini kwakunyanyiwe ndiguqe ngamadolo ndithandaze for more than an hour ndithandaza in tongues. Xa ndithetha isiXhosa ndandisithi Thixo ungavumi igama lo mthandazo ndiyawuva une-sense of emergency. Riba kasata. Hayi ndambiza uThixo iinyembezi zagcwela phansi ungavumi igama lima satalabos. Ayisuka madoda ndahamba ngolwesihlanu fumana ingozi ngomgqibelo around half-past 3 emva kwemini. Wathi lothetha na ukubuse
ngivulile ubelekhetha kwala mamunyaka ngo-2 AM ekuseni ndisele iipilisi esentlungu ezithini ezilalisi ezithini kwaba khona into ngathi yandikhwetha indivusa so gentle xa ndivuka ndivuke futhi ndivuke ndi-up nyanga fresh ibe ngathi andiselanga zipilisa konke intlungu ze-operation andikwazi uthi xa ndisithayo kuthe kunokukutsha phezulu ndilayithisa uba yogqwele umsiya yintoni itshayo ndivula umnyango ndime ngasemnyango ndizama utsho uba yintoni itshayo yibhedi le ndilele kuyo umlilo sawuzotumeka iingubo ezi baba ndicima umlilo ivusa abazalwane ndithandaza nabo ebazalwane lele ndiyalona pha ndibuye ndilale ndifika ifestile nje ndilale athi lothetha nabo umoya intwele athi umoya intwele usathane ufeyile again ufeyile this man this time ngoba ebesempila tufana wiki kanti okukhona ngathi asinamandla amandla ethu abonakala xa sicinezana kahle kahle thina sinjengespring the more the pressure the more the power ungakwaleli uncikifwa ngoba amandla akho aphofa khona come what may we shall overcome asithembanga thina but we trust the name of the Lord uthi umzeye abanye bathemba inqwelo zokulwa namahasti emlilo kodwa thina our trust is in the name of the Lord. Themba igama likaYesu abathembe lawo ligama abathandiswa ubuqaqawuli bukaThixo Nkosi yami buyawuza ukugagamela njengamanzulu wakhe uThixo wethu ungathi umfundisi uJoshua umoya ushumayela ngokunyaka thabathu uthi you plus God you are the unbeatable team ngoba xa ube noThixo siyimajority. We have the name of Jesus. We have the name. Don't say you don't have nothing. You have the name of Jesus. We possess what we need. Geligama. Uthi uYesu nawuthemba uqhelile egameni lam nikwenzele ngoba eligama uthini luyizayo ukuthi nongena mali makaze kodwa azothenga uyayazi thina njengabantwana bakaThixo izinto esinazo asizifumenanga ngoba sikwazi zonke ezinye sizifumene ngoba si-understand uba singobani kuThixo ungathi ngenxa yezinto uThixo akunike zona uyivimbe le privilege yokuba ngumntwana kaThixo yonke into onazo ubuyibile ezinye possessa njengomntwana kaThixo using the name Jesus ukudefe nje uba Thixo ndizombongoza ngeli gama ndizombongoza ngeli gama the name of Jesus. Liyazi
ndiyayibona yonke into kodwa igama likaYesu. Athi umhlabeni abayokhuleka egameni likaYesu bayosindiswa. Uyatsho umbhalo ayikhuleka egameni likaYesu. Uyatsho umbhalo abayomisa egameni likaYesu. Uyatsho umbhalo bayosindiswa. Uyatsho umbhalo abakhuleka kweligama. Kanibize in your situation, call the name of Jesus. Call the name of Jesus. Xa sekuphele konke uthi Yesu. Uthi Yesu. Jesus. Jesus. You have the right to call this name. Sister Town. The name of the Lord. Sisimela ngalo. Siyalondelwa kulo eligama. Athi mhlobo sinenqaba enguJesu. Sinenqaba. Sivala unyaka ngoku. Kodwa sinenqaba. Okanye uzofika kokwena ungazi-achievanga ezinye izinto. Okanye ufika u-undermine. Kodwa you have the name of Jesus. Igama LikaYesu. Utupita what we have. We are giving you in the name of Jesus. Arise. I don't know your situation. I don't know what I'm going through. But in the name of Jesus. Igama LikaYesu. Maybe you've been crying. But in the name of Jesus. Maybe you've been answering questions. God will make igama LikaYesu. Abayokhuleka kweligama bayosindiswa. Uyatsho umbhalo. Ambonisa in your situation. Call this name. Mbize. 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 Xa sekuphela ukuthandazo, uye kwindawo yakho yokuthandaza uthi Yesu. Kuba kunamaxesha ungathandazeki. Kodwa uYesu ngokwenza kubize yena. Yesu. Thina namhlanje. Noma emveni kokuba kusawulandela inyembezi. Yesu, here I am. Here is my situation. Yes. Tumhlawuli nguYesu kuthandaza ke kuye kuphela. Call upon the name of Jesus.